Mga kapuso, responsable nga paggamit ng social media kag epekto sang sala nga boto gintalakay sa GMA Masterclass Eleksyon 2025 Dapat Totoo series sa Dagupan kag Lipa. Si Cesar Dales nakatuto. Timprano pa nga ginpilahan sa mga estudyante sa Universidad de Dagupan at ibang mga eskwelahan sa North kag Central Luzon ang GMA Masterclass Eleksyon 2025 series. Hindi basta-basta ang mga nagtudlo sa kabataan, lagip si GMA News Online Editor-at-Large, kag documentarist Howie Severino, kag GMA Integrated News Reporter Joseph Morog nga ginatagan sang pagtamon ang rolyo sang media nga tagagabay katagaw-sisa subong nga eleksyon. Freedom of speech, you have freedom of assembly. You have freedom to vote for whoever you want. You combine that with the power of technology. Those are two different kinds of power. It gives you superpowers. Ginpakigbahin man sa mga nagtambong ang importansya sang digital media. Ang misinformation, yun yung mag-share ka ng mga balita or ng impormasyon na akala mo tama, pero sa totoo lang mali. Kasi hindi ka informed. Walang intensyon, walang masamang intensyon. Ang disinformation, medyo may mali siya. Bagay nga importante, bangod sa online nagakuha sa impormasyon ang kadamaan. Naghatag man sa inspirasyon ang beauty queen nga si Bea Gomez ug ang sportscaster kag analyst nga si Martin Coach Hammer Antonio. Nagperform man si The Clash Season 4 Grand Champion Marian Osabel. Sa De La Salle Lipa sa Batangas, gintudlo man ang pamaagi sa pagtumon sa insakto kag salang impormasyon online. Pag sawang-sawa na kayong maging mahirap, baka gusto natin ding itanong, sino ba ang ibinoto mo? We want to make our country and lives better. We can start with just one vote. The GMA 7's Masterclass, dubbed as Dapat Totoo series. A timely and crucial initiative that aligns with the school's commitment to truth, integrity, and responsibility. Thas or Dallas? One Western Visayas.